Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Omdat ik yn it sikehûs west bin, makket Romke in kadootsje foar my, as ferrassing. Mar it is wol wat in frjemd kadootsje. Hè, Romke? Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. In nuver kadootsje. Cornelia stiet op 'e stoel. Se hinget moaie kleurde slingers op. Janna Joe helpt har. Wolst myn tekening ek ophingje, Cornelia? Ja, hear. Cornelia plakt de tekening fan Janna Joe mei plakbân oan de doar. Oeh, is it al sa let? Wy moatte gau nei it sikehûs ta, Janna Joe. Lis dyn kadootsje mar op tafel. Tomke sit al te wachtsjen. Oké. Wolst ek mei, Romke? Eh, nee, ik pas wol op it hûs en op 'e moaie slingers. Oké, oant aansen. Efkes letter ride Cornelia en Janna Joe fuort. Tomke hat de nacht út fan hûs west yn it sikehûs. Hy hie in seare kiel. De dokter yn it sikehûs hat de kiel wer better makke. Sa, dy bin fuort. Romke sjocht nei Janna Joe har pakje op 'e tafel. Ik ha gjin kadootsje foar Tomke. No, dat fyn ik net sa aardich. Wachtsje, ik haw in geweldich plan. Romke draaft nei de keuken. Ik wit al wat. Ik sykje wat lekkers yn 'e keuken en dan meitsje ik dêr in kadootsje fan. Romke docht de kuolkast iepen. Yn de kuolkast leit in rûne woarst. Mm, in woarst! Dat is in geweldich kadootsje. Dy pak ik yn. Mar eh, soe Tomke myn kadootsje wol lekker fine? Wachtsje, ik priuw earst efkes. Romke nimt in hap fan de woarst. Mm, dat smakket. Hy nimt noch in hap. En noch ien. En noch ien. En dan. Oeh, de woarst is op. Ik ha Tomke syn kadootsje opiten. Oeh, hoe moat dat no? Ris sjen, wat sit der noch mear yn dy kuolkast? Augurken, Molke? Nee. Wat dan? Oeh, tsiis! Ja, dat fynt Tomke lekker. Romke leit it stikje tsiis op it pakpapier. Mm. De tsiis sjocht der ek lekker út. Sil hy in hapke nimme? Ik, eh, ik nim in lyts stikje. Hap, hap. Noch in lyts stikje. Happer de hap, docht Romke. Oeh, oeh, dat wie in grutte hap. En fuort is it stik tsiis. Oh, no ha ik noch gjin kadootsje foar Tomke. Wat moat ik dwaan? Oeh, ik hear de auto fan Cornelia al. Oeh, sil ik myn bonke ynpakke? Nee, dy wol ik net kwyt. Mar wat dan? Wat ha ik noch mear? Hûnebrokjes. Ik meitsje in kadootsje fan myn brokjes. Dy hoech ik net mear. Ik ha sa'n dikke búk fan dy woarst en dy tsiis. Romke pakt in stik papier en kipet syn bakje mei hûnebrokjes om. Sa, gau ynpakke. In plakbân derop, in strikje derom en klear is it kadootsje. Cornelia, Janne Joe en Tomke komme de keamer yn. Hoi. No, earst mar efkes op 'e bank bekomme, Tomke. Do bist noch lang net better. Hast myn moaie tekening al sjoen, Tomke? Der steane letters op. Wat stiet der ek alwer, Cornelia? Der stiet Wolkom thús, Tomke. Ja, ik fyn dyn tekening hiel moai, Janne Joe. En de slingers ek. We ha hjoed feest, want do bist werom út it sikehûs. En ik ha ek in kadootsje foar dy. Janne Joe jout Tomke in pakje. Tomke makket it pakje gau iepen. Oh, oh, in printeboek. Dankewol, Janne Joe. Nou, nou ik, nou ik, ik ha ek in kadootsje foar dy, Tomke. In hiel moai kadootsje. Mar, hè, mar hoe komsto oan in kadootsje, Romke? Bisto nei de winkel west? Nee hear, mar, mar ik ha echt in kadootsje. Foar dy, Tomke. Oh, dankewol, Romke. Ik bin sa nijsgjirrich. Wat soe deryn sitte? In, eh, in auto? Of, of in koeser? Miskien wol in puzel? Gau skuort Tomke it pakje iepen. In pear hûnebrokjes rûgelje oer de flier. Hûnebrokjes? Brokjes? No, hoe fynst myn kadootsje, Tomke? Lekker net? Mar wat moat ik mei hûnebrokjes, Romke? Hè? Dit is gjin echt feestkadootsje. Tomke is toch gjin hûntsje? Yt dy brokjes sels mar op. No, ik, ik hoech dy brokjes net mear. Oeh, ik, ik bin in bytsje mislik fan de woarst en de tsiis. Huh? Woarst en tsiis? Hasto yn 'e kuolkast sitten, Romke? Kornelia docht de kuolkast iepen. Se sjocht it al. Oh, de woarst en de tsiis binne fuort. Ik, ik woe ek in kadootsje foar Tomke ha, krekt as Janne Joe. Oh, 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 myn búk docht sa sear. Ik hoech gjin kadootsje fan dy, Romke. Ik bin sa bliid dat ik dy wer sjoch. In slikje fan dy is ommers it moaiste kadootsje dat der is. Tomke krûpt Romke eefkes oan. Romke jout him in slikje. Dan krûpt er gau yn syn koer. Earme Romke, no bisto ek al in bytsje siik. No, earst mar net mear ite, hear. En dan nimme wy no in lekker stikje iistaart. Dat is goed foar de seare kiel fan Tomke. Ja, joepie! En Romke syn stikje bewarje we dan yn de friezer. Iistaart! Oh ja, iistaart, joepie! No is it echt feest! Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Mm, ja. Harkje. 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 Harkjen dochsto mei dyn earen, rûken dochsto mei wat oars. Sil ik yn dyn earen flústerje of dochst mar yn dyn noas? Ja. Pier en Marieke sille fuotbalje yn de tún fan de galery. Omdat der gjin goal stiet, meitsje se der sels ien fan in grut byld wat mem makke hat. Oh, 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 Romke. Pier en Marieke sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Wat je thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. Ja, is heel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Byldhouwe. Pier hat syn jaske juster útspield ûnder de kraan en oan 'e line hongen. Hjoed kin er it alwer oanlûke. It is wer drûch. Syn mem woe it smoarge ding al yn it jiskefet goaie, mar Pier wol it net kwyt. Dit is ommers syn spesjale jaske. Mar dêr wit syn mem neat fan. Hy hat dat fan frou Hek krigen en it jout him wûnderbaarlike krêften. Mei it jaske oan kin er alles twa kear sa goed. Hoi Marieke. Ha, hast it jaske alwer oan. En, wurket it noch wol, no't it yn de sleat lein hat? Ik hoopje it. Miskien helpt it ek wol mei fuotbaljen. Sille we eefkes? Nee, dat is net earlik. Dat kinst sûnder jaske ek wol. Gewoan eefkes probearje. Ja, mar dan is der foar my neat oan. Dan winst it altyd. Mar we dogge gjin wedstriidsje. Allinnich in kear op doel sjitte. Meisto ek in kear? Oké. By ús yn 'e tún? Marieke har mem hat in galery mei in grutte byldetún. Tusken de bylden is romte genôch. Dêr fuotbalje Pier en Marieke wol faker. Eh, ja, dy peal is in goalpeal. Dat, dat is gjin peal, jonge. Dat is in byld. In byld? Nuver ding. Ik sjoch allinne mar in peal. Ferkeapet jim mem dy ek? Ja, as, as der in klant foar is. En eh, wat, wat is dan de oare goalpeal? No, ehm, dat byld dêr. Dy bleate man mei dy frjemde kop. Dy, dy stiet fierste fier fuort. Mei sa'n brede goal kinst sûnder jaske ek wol raak sjitte. No, dan set ik him wol tichterby. Ah, jonge, dy kinsto net tille. Hartstikke swier. Wachtsje mar. Hier. Mei jaske oan, kin ik alles. Oh, foarsichtich, hear. Oh, lit him net falle. Oh, Pier, as ús mem it sjocht. Ja, sa. Te plak. Oh, no ha we in moaie goal. Krekt breed genôch. Lûk it jaske mar oan. Ik gean wol yn de goal stean. Wat moat ik dwaan? Gewoan tinke. Sa. Ik wol in goal meitsje. En dan sa hurd mooglik sjitte. Klear? Ja. Ik wol in goal meitsje. Ik wol in goal meitsje. Ik wol in goal meitsje. Wow, dy kinst net hâlde, hè? Mar sjen wêr't de bal leit. Sa fier ha ik noch noait skopt. Tjee, ik ha him noch nea sjoen, sa hurd gong er. Machtich. No ik. Sjoch, it jaske. Ik kin net yn de goal stean, hear. Oh, dat hoecht ek net. Kinst him dochs net hâlde. Let op. Dêr komt er. Ien, twa. Hè. Oh nee! Oh Pier! Mar sjen watst dien hast! Dat byld fan dy man! Hast de kop derôf skopt. Sorry. Ja, hy gong wat bryk. Ik woe yn de hoek sitte, mar no. Hoe moat it no? Wêr is dy kop? Ja, dêr by de hage. Dêr hast him oan ta skopt. Soene wy him der wer op plakke kinne? Nee, toch net sa hiel wiis. Natuerlik kin dat net. Wy moatte it ús mem fertelle. Wat sil se lulk wêze. Dêr komt se krekt oan. Sjoch mar. Mei in man. Oh nee. Ek noch mei in klant. No, do seist it mar. Do hast it dien. Net mei sin. Mem, wy Pier moat mem wat fertelle. Ja, ja, no sjoch, wy ha. Ja, ja, nee, stil efkes jonges. Ik bin no mei dizze menear yn petear, hear. Mar mem. Nee, nee, sst, Marieke. Ja, menear Van der Meer, dit binne allegear bylden fan dyselde Italiaan. Ja. Hy is tige populêr. Ik ha der al trije fan ferkocht. Ik fyn net allegear like moai. It is my gau te echt te, te gewoan, sjo. Ik, ik sykje eins wat oars. Oh. Oh. Sjoch, sjoch dy dêr. Dat fyn ik no bysûnder. Sa'n byld sûnder kop. Sjoch, dat is, dat is him krekt. Hé? Mar hoe, hoe kin dat no? Ja, sjoch, smaken ferskille, mefrou. Want, want, want dat is no krekt it byld wat ik sykje. Sjoch, as dat byld in kop hân hie, dan wie it gewoan in byld fan in man west. In soarte fan stânbyld. Dan, dan, dan woe ik witte wa't it wie. En no, no is it folle spannender. No, no kin it elkenien wêze. Jo of ik. No ja, oh, jo net fansels. En, en sa moai, as it by de hals ophâldt as wie de kop der ôfbrutsen. Dat is in knap wurk fan dy byldhouwer. Ja, ja, fansels, mar ja, ik, ik wit net oft er it wol sa bedoeld hat. Ja, och, dat, dat, dat kin my neat skele. Ik fyn it moai sa. Ik hoech net fierder te sykjen. Dizze set ik op myn kantoar. Jo moatte mar sizze wat it kostet. Ik sis neat mear. Hy keapet it. Ja, eh, sa't jo wolle, menear Van der Meer. Fansels, ik sil it regelje. Rinne jo noch efkes mei nei de galery? Ja, fijn. Fijn, ik, ik bin der tige wiis mei. En, en, en wat hawwe jo in pear aardige bern, sa, sa gesechlik. Ja, eh, ja, bysûndere bern, dat seker. En eh, se helpe my ek omraak. Lykas hjoed, hè, jonges? Ja. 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 Komme jimme aanst efkes om in bakje tee? En, eh, en in gebakje? Want eh, dat hawwe we wol fertsjinne. No, wa wit. No, hoi! Ja. Siik. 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 Joker! Ien, twa, trije. Us suske is siik. Boartsje kin se no net. Ik ha al myn knuffels by har op bedsje set. Set. Ja. Us suske is siik, se leit yn har bedsje. Us suske is siik, boartsje kin se no net. Us suske is siik, ik ha al myn knuffels. Us suske is siik, op har bedsje delset. Pineholle, pinebúk, hoastje, snute, switte. Pineholle, pinebúk, hoastje, snute, switte. Mem seit, moatst har fan 'e wike moai gewurde litte. Us suske is siik, se leit yn har bedsje. Us suske is siik, boartsje kin se no net. Us suske is siik, ik ha al myn knuffels. Us suske is siik, op har bedsje delset. Pineholle, pinebúk, hoastje, snute, switte. Pineholle, pinebúk, hoastje, snute, switte. Mem seit, moatst har fan 'e wike moai gewurde litte. Mem seit, moatst har fan 'e wike moai gewurde litte. Oh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.